Bienveni dan lakwizinn Leila. Azordi nou pou fer kari vwem dan masala avek pwason sale. Si zot pa manz pwason sale, zot kapav servi krevet osi, krevet sek. E kouma zot trouve la, mo'nn fini lav vwem la. Mo prefer lav mo bann legim avan ki mo koupe, espesialman vwem avek ariko ver. Parski kan zot koupe so lagrin, apre kan zot pou lav li, lagrin la pou sot sorti. So, ayla, nou vwem inn fini koupe. Li paret bien tigit, ti ena 1 liv edmi par la, oubien 1 liv enn kar, dan lezanviron. Pou pomdeter, mo toultan kontan plis li, apre lav li. Kouma mo fini plise e koup pomdeter, lerla mo koumans koup pwason sale. Pa koup zot pomdeter tro, tro tipti, parski, anfin, mwa, mo bizin kwi dan tempo. Si zot pa pou kwi dan tempo, li pou pran bien, bien boukou letan. Delwil pe so dan karay, mo pe koumans met pomdeter la. Zame mo kontan met pomdeter dan delwil, kan delwil la tro, tro so, parski li sot sote partou. Mo pe met li aster la mem. Mo pou frir pomdeter la pandan 2, 3, 4 minit par la. Letan ki pomdeter pe pare, pe frir, mo ena de gro zwayon koumsa, mo pou al plis li e mo pou kraz li. Pomdeter inn pare, inn gagn 4 minit. Tir li dan pla. Azout zwayon kraze la. Azout lay, zinzam kraze. Enn gro kwiyer plin. Melanze o fe mwayin. Zot kone kan zot kwi vwem dan masala, zot bizin met enpe zwayon anplis. Mo'nn pran bien gro, gro zwayon. Sinon, zot kapav servi kat mwayin. Me selman, zot pou bizin bien zwayon dan zot kari vwem. Parski sinon, kan zot pou kwi, zot pou trouve mank lasos, tousala. Azout lapoud masala. Pou mwa, se homemade. Mo'nn poste li dan mo channel angle. Mo pankor poste sa dan channel Lakwizinn Leila pou lemoman. Alor, melanze. Mo met ase lapoud safran. Mo pa neseser azout lapoud safran. Me selman, mo pa met tro boukou pima dan mo lapoud masala. Li pa ase for. Alor, mo pe azout enn tipe lapoud pima. Zot masala pou sot sote, zot bizin vir vir li kan li pe rousi. Mo pe azout enn tipe lapoud pima. Mo kontan mo masala for. Mo lapoud masala pa for la, li enn tipe mild. Mo pe azout enn tipe delo osi. E la, mo pe azout vwem. E pomdeter. Bien fasil, enn reset bien, bien fasil. E melanz tou. Mo pou kwi li, mo pou ferm tempo la, mo pou kwi li pandan 8 a 10 minit. Delo pe bwi. Mo pe azout enpe pwason sale, fini koupe, ti morso, ti morso. Mo pe les pwason sale la bwi 10 minit. Apre 10 minit, mo pou zet delo la. Lerla mo pou lav li anba robine. Ok, delo pe so. Mo pe koumans azout pwason sale la. Pa les li vinn tro, tro so, sinon zot kone kouma sa sot sote. Mo prefer kouver li, sinon partou vinn delwil, delwil, sot sote, tousala. Ok, pou zot, mo'nn tegn dife la enn tigit la, mo'nn vir li. Aster mo pe azout enn tipe pima ver. Mo pou les pima ver la frir zis ziska ki, kouma dir, zot sanz kouler enpe. Letan sa deziem kote pwason sale la, se pou fini frir la, la. Epi, mo'nn fek ouver mo tempo la, e mo'nn fek alim dife la osi. Mo'nn fek alim dife la o fe mwayin koumsa la. Kari la inn fini kwi. Kwi, pomdeter tou inn bien kwi. Pwason sale fini frir. E vwala, mo pe azout pwason sale ladan. Mo kone ena boukou dimoun kontan kit zot pwason sale koumsamem, krokan. Mwa, mo kontan kan li vinn mou, kan li kwi dan lasos la. Sak dimoun ena zot opinion, mwa, mo kontan li koumsa. Alor, zot kapav azout enn tipe sa delwil la. Pwason sale so delwil la. Azout enn tigit, oubien zot kapav les tonbe, pa bizin zot azout li. Si zot trouve li pou tro boukou delwil, zot kapav les tonbe, pa bizin zot azout li. E ayla nou kari vwem dan masala ek pomdeter ek pwason sale inn pare. Like, subscribe, e mo retrouv zot dan enn lot video. Bye bye.